Con el auspicio de Clínica Doctora Carolina Valdés. Prevención, estética y cuidado facial. Nuevo Hyaluron Filler CC Cream de Eucerin. Centro de Estética New Line. Somos tu estética. Salón Lucía Labra. Especialistas en color. Vive Mujer. Contigo paso a paso. Presentan Bellas. ¿A qué estás dispuesta? No hay nada más impresionante, nada más desagradable que ese sonido nocturno de cuando estás con tu marido o con quien sea al lado, que a mí me ha pasado hasta con mi hija menor, que le suena todo y esta cosa como que se le aprieta. Yo siento que de verdad, no sé si ponerle la cabeza en la almohada, si arrancarme, si cambiarme de pieza. Eso tiene un nombre, se llama bruxismo. ¿Tú quieres saber por qué pasa, a quién le da, hasta qué puede ser normal, cuándo hay que preocuparse? Nuestra especialista, la doctora Carolina Valdés, hoy nos va a contar todo acerca del bruxismo. Qué importante sería saber las causas del bruxismo. ¿Afecta más a niños o adultos? ¿Cuáles son sus causas? Hoy lo sabremos. ¿Has sentido alguna vez que se te mojan las manos en exceso, los pies te transpiran demasiado? Quizás sientes que la polera se te moja y tú dices, ¿por qué tanto si no hace tanto calor? O no estoy nervioso, no estoy ansioso. Eso también tiene un nombre y hoy vamos a hablar de ello en nuestro programa. Nuestra especialista, pues, como siempre, nos va a sacar todas las dudas de esto. ¿Cómo podríamos saber cómo curar este tipo de enfermedades? ¿Cuándo tengo que ir al doctor? ¿Cuándo realmente es una enfermedad? ¿Y cuál es la cura? Hoy día nuestra doctora Carolina Valdés nos va a contar. Estaba buscando el nombre de esta enfermedad, si lo quieres llamar enfermedad, que se llama hiperhidrosis, el exceso de agua en tu cuerpo que botas de una manera realmente impresionante. Nosotros, como siempre, salimos a la calle, nuestro programa Bellas estuvo en la calle y preguntamos, ¿qué te gustaría preguntarle a la doctora? Nosotros le preguntamos a ella, le preguntamos a la doctora y nosotros hoy día les vamos a responder. Así que mucha atención porque está nuestra doctora Carolina Valdés con nosotros. Un aplauso para ella. Se aplaude súper bien, feliz. Y a mí me hace porra. Y también Brenda, pues nuestra directora comercial de New Line. Un placer, como siempre, tenerte con nosotros, Brenda. Y la verdad que lo que yo decía, Carol, es cierto, porque uno escucha, yo creo que yo nunca lo viví en mi casa. Somos 5 hermanos, o sea, como una familia grande, esta del bruxismo. Terrible. Pero de verdad, mi hija chica tiene 6 años y es impresionante, impresionante cómo le suena la boca. Imagínate que yo llegaba al nivel que así cuando está durmiendo, trato de como acomodarle o de separarle. Y por Dios que es una angustia. No se puede, claro, no, porque es tan fuerte la mordida que hace que es imposible que le pueda separar su mandíbula. Ya, esto es normal, ¿por qué sucede? Ayúdanos, por favor, a dilucidar un poco esto. Hay una edad que fisiológicamente es súper normal, que por ejemplo, que es la edad de tu hija, en el cual como están saliendo, se están cayendo otros dientecitos, ellos tienen que empezar a desgastarlos para poder adelantar la mandíbula y llegar a una posición normal. Entonces, es bueno, es funcional que ellos estén desgastando normalmente los dientes para acomodar esta mordida y que se pueda generar un crecimiento normal del maxilar y de la mandíbula. Así Carolina, que es totalmente normal. ¿El ruido excesivo, ese ruido así como... Sí, da nervio, da mucho nervio, pero es normal. A esa edad es súper normal. ¿Y en los adultos? No, ella no es normal. Yo tengo 33 años y lo hago hasta el día de hoy. Le encanta decir que tiene 33. ¿Y te lo has tratado? Por todo porque es joven. No, porque una vez me dijeron que tenía que usar una placa. Sí, un plano de El terror. relajación. Plano Entonces de yo relajación. dije, ay ya, qué lata como dormir con placa y no, y de verdad que se me gastaron harto los dientes. Sí, po. Es un problema. De hecho pregunté... ¿Tiene que ver con los cuellos, cuando se te rompen los cuellos de los dientes? Es que mira, hay dos tipos de bruxismo. Uno es el céntrico, en el cual solamente aprietas súper fuerte. Y ahí no se siente ese ruido. Y el otro es el excéntrico, en el cual tú haces el Ese de afuera, es es el como que de se acá, siente. ¿cierto? Claro, y que tú mueves la mandíbula todo el rato así y es el que se siente. Si tú mueves todo el rato la mandíbula, ¿qué va a generar? Que se te gasten el borde incisal, que se llama. Sí, que es arriba de los dientes. Se empiezan a acá. achicar. Sí, y es Mira yo horrible. cómo los tengo. Que es como cuando tú ves a la gente con los dientes Enano. todos parejos. Sí. Igual soy de naturaleza de dientes chicos, Claro. pero yo ahora me di cuenta que de verdad los tengo como si me hubiese Desgastados. pasado una lima, súper Exacto. desgastados. Y una vez pregunté, disculpa, si me podía hacer un blanqueamiento o ponte tú unas carillas y todo, y es un problema. Es un problema. Porque nada te sirve. Además tendría que ser como la mitad de la carilla al aire, porque con los chiquititos que Y si tienen los sigues dientes... bruxando, la vas a romper. Porque Claro. la fuerza de la masticación es tremenda, es grandísima. Entonces, te pueden hacer alargar de nuevo los dientes, pero si no te tratas el problema, como van a volar. Bunny, así. Oye, Y ahora, Carola, si es el céntrico, para quedarte claro, El del que es solamente el apretar,
es cuando se te desgastan los cuellos de los dientes, que se empiezan como a cortar los cuellos de los Sí. dientes y empieza a haber sensibilidad, Y dolor. duele. Por Sí, yo me lo he supuesto. tenido que tapar con porcelana. ¿Tú Se tapan también, Maca? Acá Composite. abajo, sí, duele. Yo lo de bajito. Porque te Sí, lavas los exacto. dientes, el que está al lado de la encía, ¿cierto? Exactamente. Ese que se te hacen unos hoyitos acá abajo. ¿En serio? Sí. Y duele cuando duele con el frío, o Claro. sea, con el Sí. hielo, duele con Porque el se calor, con el gasta. agua muy caliente, ¿Tú duele. también? Sí, ese sí. ¿Cierto? Oye, es que no es menos Pero todos importante. tenemos, Pero es que ¿viste? claro, un porcentaje altísimo de la población tiene bruxismo. O sea, hay muchos que no se lo tratan y hay muchos que se lo tratan. Pero el bruxismo en adultos, no fisiológico que tiene que ver con los niños, está comprobado que es emocional, es estrés. Eso te iba a preguntar yo. No. Sí. Tiene que ver con situaciones que uno, porque, por ejemplo, yo no me acuerdo de mi vida así como de adolescente o de cuando uno no tiene problemas, así que aprovechen esa etapa. De haber tenido verdad, po, bruxismo. de haber tenido nada. Pero No, yo te puedo nada. decir que hace, no sé, 10 años, que yo, de hecho me pasó así como fui al dentista porque me dolía. Y era porque los cuellos se me habían roto. Exacto. Y te los tapan con, ¿qué era, Carola? Compósito, Con resina compo- compuesta, sí. Oh. Ya, porque duele y Lógico. duele mucho. O sea, lo que dice, la Brenda también le tocó, le ha pasado y duele mucho con el Mucho. frío, con el calor Sí. o hacer así. ¡Oh! No te O creo. tómate un helado. A mí Claro. me duele acá. O anda, Eso es cuando- a mí mandíbula. me pasaba cuando andaba Acá. en bicicleta y me entraba el, El aire. viento, también. Sí, es Pero terrible. ¿por qué Viene no? el terror. O sea, nos pasa porque estamos estresados, Estrés. no tiene nada que ver con que sea hereditario, con un problema No, el bruxismo de no es hereditario. mandíbula, nada No, que ver tiene que eso. ver solamente con el nivel de estrés, el estado Y emocional la ansioso que plaquita, ese plano de relajación Pero qué sirve para antiséptico. controlar tenga. Es que eso. ese es el primer Mi marido paso. usa que- eso y es lo más matado que hay. No, Él o usa- sea, Más es matado mata que hay. pasiones, porque es Horrible. Qué una lata. férula de acrílico Ajá. que tienen solamente que hacer los cirujanos dentistas. Entonces, La de Paco ellos es son los que- transparente. Es transparente, sí, acrílico asqueroso. transparente. Pero es como la de los Horrible. boxeadores, Pero ponte es tú. dura. No. Tiene que ser dura porque si es blanda genera al contrario más bruxismo porque tú piensas que tienes un alimento en la boca. Entonces empiezas a apretar más cuando Oye, es de qué silicona. problema. Tú sabes que Pero yo le suena. digo, qué asco, sácate eso, no me hables con eso, no. Ay, me te lo gusta. juro, de verdad, es un asco. Así como, yo me imagino así como, entendiendo que a los abuelitos se le pueden caer los dientes, pero me imagino que se Es como está una poniendo la placa te y lo en la juro. mañana les ponen un vaso de agua. Qué asco, No, y la mayoría de la gente la tira como a las 3 de la mañana y si no se la agarró el perro y si no la rompió, No, no. Mal, es un se desastre. pierde. Pero, Pero ¿cuál ese es es el tratamiento. Además ese es hablan el como tratamiento. abuelito, así como... No. Si tiene una hueá metida en la Oye, lo boca. que pasa es que esta plaquita, mira, genera, primero, que tú no hagas este movimiento porque como que te traba la mordida. ¿Ya? Segundo, te protege los dientes para que no se te desgasten. Y tercero, tiene una altura que genera relajación muscular. Entonces, ese Carola, es el como esa tratamiento. que estamos viendo ahí, Bueno, ese es un diente. pero ¿eso es Todavía una está mordida Carola. normal? ¿Eso es una mordida? Es una mordida perfecta, una oclusión totalmente estable que se llama. Siempre es los dientes de maravilloso. adelante van sobre los de abajo. Claro, eso es lo normal, que los dientes superiores cubran a todos los inferiores. Y el ángulo, ponte tú, de la mordida cuando uno te... Ignacio, mira, muéstrame un poco, que creo que la Carola me explique algo. Hay gente que tiene la boca más angosta, por decirlo de algún modo, Arriba. la mandíbula. Eso se llama compresión. Y eso se puede... Uno se Si puede es chi- si eres agrandar. chiquitito, mira, mira, la tontería que estoy- Agrandar la parte de acá. abrir, no sé Ya, cómo cuando si decirlo. eres chiquitito, por ejemplo, a mí Isidora, en 2 meses se lo ampliaron con un aparato ortopédico. ¿En serio? Tenía compresión. ¿Viste? Ah. Hay Dos gente que meses. tiene muy pequeño Porque, así. oye, porque el hueso de los niños es así, o sea, tú lo estimulas y Blando. crece, se achica, sube, baja. Pero si eres adulto, en que ya no creció más el hueso, es con cirugía, en que te tienes que partir el paladar y Ah, no. Yo creo que a ella no vale la pena. Hay que- hacerse- hay que no, hay poner que aprender a atención. vivir nomás con la Oye, compresión. Carola, ¿y por qué duro? Yo me lo hubiese imaginado. Yo pensé que era blando. Yo nunca he utilizado, pero Claro. yo pensé que era No, yo blandito. tampoco. Porque si es blandito el silicona estimula la masticación, que tú más bruxes y aparte que no te protege, o sea, lo que tú quieres es que te protege y quede trabada esta mordida. ok. Entonces con la férula de silicona en el fondo no haces nada. Y ahí se te relajaría esta parte de acá. Claro, y aparte que tiene, como te digo, tiene una altura en la cual relaja la musculatura. Una altura determinada por el odontólogo en el cual la musculatura va a relajarse y por ende la musculatura si se relaja la articulación, que siempre está adolorida por este Sí, bruxismo, que tú sientes, por ejemplo, los síntomas Hay del gente que le duele la bruxismo, cabeza también producto Claro. de esta vas al cosa. otorrino, o sea, la persona lo primero que hace va al otorrino, ¿por qué? Porque la articulación está acá. A mí me duele ahí. Doctor, tengo dolor de oído, y ahí se dan cuenta que no es dolor de oído, es el bruxismo. Entonces tú despiertas con este rechinar, despiertas con dolor de cabeza, dolor de Oh, qué cuello, agote, imagínate. dolor de hombro, una mala postura, dormiste mal, o Me sea, es un acordé de problema algo. tremendo. ¿Sabes que Facu, que tiene 2 años 5, él lo hace pero en el día? De repente Es que hay bruxismo diurno y nocturno o ambos. estará estresado, de repente yo escucho ¿qué? No, pues en los niños En es los niños es normal. En los niños Tiene es 2 años y normal. medio y suena aquí, ¿sabes No, qué? es normal. Horrible.
No, el de Pero la noche del despierto. Amparo, de verdad que yo también encuentro que es del terror. Ahora, la férula, el plano relajación, es para la noche, pero la gente también bruxa de día. Claro. Entonces, como que no es una Pero solución. es como mala pata en el fondo, o sea, es porque Sí. yo no canalizo mi estrés o lo que sea. Exacto. Por otro lado, que termino teniendo, ¿se dice haciendo bruxismo? Sí, bruxando, bruxando, exacto. Pero por lo menos tiene solución, eso es lo importante. Tiene solución y también para la gente que no aguanta, les dan también relajantes musculares. Pero ¿qué pasa? Que el otro día andáis atontado porque los relajantes musculares No, ni la permanecen todo el día posibilidad. en la ¿La sangre. gente sabrá estos términos de bruxismo, hiperhidrosis? ¿Qué crees tú? La verdad que es bien complicado porque a veces uno está convencida que es súper obvio que todos sepan y la verdad que yo insisto, hasta que a mí no me tocó vivirlo, No tenía sabe. ni idea. no tenía Por ejemplo, idea ahora, ni era hidrosis. tema. Pero escúchame, Carola, porque nosotros como nuestro programa siempre quiere saber qué es lo que piensa la gente, salimos a preguntar, ¿usted sabe lo que es el bruxismo? Vamos a ver qué ¿Usted dice. sabe lo que es la hiperhidrosis? Miren lo que me respondieron. Bellas, ¿a qué estás dispuesta? ¿Usted sabe lo que es el bruxismo? Sí. Cuando aprieta mucho los dientes y suenan. Usted me dice que su hijo lo tiene. Él lo tiene, sí. ¿Y cómo amanece él en las mañanas? Con dolor en las mandíbulas. Sí. Apretar los dientes en la noche, ¿Y usted tiene? yo creo. ¿Sí? Sí, porque me duelen los dientes. ¿Usted sabe lo que es la hiperhidrosis? No, no sé lo que es la hiperhidrosis. Ya. ¿Sabe lo que es la hiperhidrosis? No, no sé. No. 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 Bellas, ¿a qué estás dispuesta? Más de bruxismo que... Fíjate que ahí Absolutamente. queda en evidencia lo que comentábamos nosotras. El bruxismo ya se ha hecho más popular, por eso de algún modo, porque Claro. a mucha gente le pasa que sin querer llegamos al bruxismo. Por ejemplo, le contaba yo los cuellos y los dientes. Pero de aquí, ¿cuántos tenemos? Mira, de 4. 3. Yo tengo. Imagínate, la Gaby opera los nervios, entonces por eso no tiene nada. po, No. le pasa nada. La Gaby tiene una vida No, perfecta. pero es que yo soy despreocupada. Lo que pasa, no, porque tú eres... Muy intensa. Pero tú eres... Así como eres intensa, eres muy Eres relajada, tienes un marido relajadísima. relajado, tienes... Entonces, yo soy hijo yo soy de- histérica, soy Ah. pasada de vuelta, ¿cachai? Entonces... Ay. Sí. ¿Sí? Llego de mal humor, me enojo fácilmente. No te hemos visto en esa faceta, ¿cierto? Maquita. Yo soy más relajada, pero Piensen no lo sé que... por qué. Yo creo que eso es, pero la hiperhidrosis, como si a uno no le explican, me suena así como... Ya, que es te una digo la cosa así verdad, como, yo no sabía. ¿No tenía idea? ¿En serio? No, o sea, ¿Por qué no ¿Sabéis tenía? por qué sé? Porque tengo una amiga, que no la voy a vender ni la voy a delatar, ¿Qué tiene? pero que se operó... La simpatectomía seguramente. Esa Se cosa operó- que te cierran como las salidas de, no sé, las palabras técnicas, pero en el fondo le transpiraba el ala y ahora no le transpira. Te Ah, cortan- le Para cortan- resumir la historia, le transpiraba le el ala cortaron y la ahora- manguera. Claro, le cortaron la manguera. Sí. Eso se hace, ¿cierto? Es uno de los tratamientos de la hiperhidrosis. Oye, vamos a seguir hablando de bruxismo porque quiero... Sí, ya, decir- Sí, no, es ordenémoslo. que lo que por eso- Lo vamos a mezclar, ya. Sí, porque lo que pasa es que la encuesta, acuérdate, era la gente conoce o no conoce. El bruxismo, la mayoría, por lo menos tiene una idea de lo Ya, que es. sí. Pero la hiperhidrosis, nada. ¿Cuál es la solución del bruxismo, doctora Carolina O sea, Valdés? plano relajación, relajantes musculares o lo mucho Y mejor la que yo toxina. jamás- La toxina botulínica aplicada en los músculos masticadores, en los más Por fuertes. dentro de la boca. No, por fuera. Jamás en mi vida lo hubiese pensado que la toxina botulínica servía como solución para el bruxismo. Sí. Claro, yo tampoco, ¿Tú porque yo tengo sabías? la arruga acá, me las quiero poner Y dile a acá, Paco que entonces se como ponga. ¿O no? Para que no tenga que usarla. Si yo no quiero usar la placa, Es yo... que hay mucha gente que no la tolera, que tiene un reflejo de vómito. A mí me da entonces que no arca, tolera. a mí me da arca, po, ponte tú, a mí me da arca la cosa, porque me da tanto asco de ¿Quédale verla. puesto? No, pero, no, pero ya. Fíjate. ¿Pero tú te has puesto esa Me he placa? casado 2 ¿O veces. le pediste la placa prestada a Paco? Anda, Comparten anda. la placa. Comparten la placa. No, vas a convertir la placa asquerosa. Él tiene la boca mucho más grande Pero que ¿qué yo. te...? No, además Pero que ya, pero tú te has lo voy a puesto hacer bolsa, pero ¿sabéis qué? Están matapasiones porque aparte de placa, yo soy una desgracia. la máquina para... Usa la para- máquina para la porque tiene apnea. apnea. No, entonces es el terror. Mentira. O sea, él tiene que saber si va a pasar algo en la noche para programarse y no instalarse toda la cuestión. Ay, No, me encanta. Yo pienso que de repente así como que despierto. Me y lo- encanta. Ay, qué como Llena Robocop. cosas, máquinas, Como lo que está ahí elástico. en la pa- UTI. Sí, y la manguera que llega, no sé, cuando viajamos, tú cachai que tiene que ser el lado donde está el enchufe y acarrear la mano. No, no, Espérate, no, ¿y de le verdad ha que hay sonado? amor, hay amor. Pero ¿alguna vez le ha sonado el pito de la apnea? No sé, porque yo estoy durmiendo.
¿Pero cómo, Macarena? Yo no me hago responsable, no me hago Nunca ha responsable. sonado el pique. Qué miedo igual. No, y en la mañana, así como que mide la hora, yo me pongo a contar puras tonterías, pero es que me acordé de esta cosa matada de la placa. Sácale una No, foto y no. muéstramela. Ay, sí. Porfa. Ya. Pero no la mostramos. No. No, pues No, en la ¿cómo se del te chat ocurre? grupal nomás, Ya. nos reímos. ¿Tú O por crees que último, yo la ¿sabes qué? mostraría? Podemos decir así como, oh, me la robaron. Claro. Yo lo muestro así, la Se mostraba la filtró, noche. se filtró. Además, imagínate que ni siquiera se puede poner así como cucharita, ni nada, tiene que ser como así. Espérate, pero voy a defender a Pedido. Paco. Lo voy a defender. ¿Él te ha visto a ti con el oxígeno? No. Yo no sé Pero el qué es oxígeno yo me peor. lo hago por placer para tener la cara más joven. Lo voy a Perdona. defender. Gaby, yo te muestro esas fotos de ti, son privadas. Ya, volvamos a lo nuestro. Ya, el bruxismo. Tú dijiste esto de la toxina que la Gaby dice yo no lo había escuchado nunca y No. yo tampoco. ¿No? ¿En serio? ¿Para No, te qué? juro ¿Por que no. qué? A ver, nosotros tenemos 4 músculos masticadores y hay 2 en los cuales podemos llegar exactamente con jeringa a través de afuera, externamente. Y esos son los que tratamos, el músculo massétero, que es uno de los más poderosos, y el músculo temporal, que está acá. Entonces inyectamos ciertas unidades específicas que Es son inteligente para... la Carola. Es seca. Yo le estudié mucho. Yo vi su Instagram, estaba estudiando anatomía. Sí, ayer estaba, pero metía Me la costó leer los títulos, te morís cuánto rato. Después busqué en Google qué Sí, significaba. no entendía. Para poder comentar. Claro, para poder así como llegar a una conversación Claro. más fluida. Ya, Oye, perdón. y bueno, se trata con toxina en ciertas unidades específicas y todo. ¿Pero y con qué es lo eso que hace Carola al relaja pinchar? o sea, el músculo, Lo piensa que relaja. actúa en la musculatura la toxina. Entonces, ¿qué hace? Que este bruxismo intenso sea un bruxismo relajado. No dejas de comer, ni se te cae la cara, ni mucho menos, pero ya hace No que ando sea suave y babeando. normal. No, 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 eso no, no. nivel, Porque a mí claro. me da mucha risa porque yo le hice el tratamiento. La Bibi tiene bruxismo intenso, o sea, hámster aquí. Tiene así. todo, la Bibi. La Bibi tiene todo. Tiene ¿Cómo todo. lo hace? ¿Cómo? Entre Paco y la Vivi, no sé cuál de los dos tiene más. Se basó. Oye, y si lo traté, y la Bibi me decía que tenía que tomarse más tiempo en comer porque se produce algo que se llama pereza masticatoria, que en el fondo tú tienes que tomarte más tiempo Estupendo, en comer. uno adelgaza. Maravilloso, pero Yo ella quiero. que come y traga, entonces como Y que- igual mi papá siempre decía que yo comía como los pavos. Así. ¿Has visto los pavos? Sí. ¿Tragan? a ti te sirve. Y lo otro que se generó... Sería, me podría poner un poco más refinada a lo mejor, porque esta cosa que como, Bueno, tu papá, como. como te define Sí. así, papá. Bueno, y como esto tú tenías la carita hámster, el músculo hipertrófico, guatón, la cara se adelgaza y es un tratamiento para Yo afinar quiero. la cara. Entonces a la Bibi le decía a todo el mundo, bajaste peso. Y no, era que el músculo se le había adelgazado. Pero con el Botox. Claro, pues. Qué buena. Oye, qué maravilloso. Que toda esa el gente que Botox. tú ves como súper angulada y aquí así como... Yo quiero, yo tengo un problema de bruxismo. Ah, sí, la Pero ya, entre tengo colágeno y problema de Botox ya es una maravilla. Es maravilloso, sabes que yo tengo una paciente del sur que vive así como así, el sur de eso que están metidos allá en el sur, y ella viene 2 veces al año y cuando se le empieza a caer el efecto, dice que ella se encierra en la pieza con jaqueca, nadie No. le habla, mal. Entonces viene a Santiago, se lo pongo y se Oye, le pero vuelve. qué mal Sí, igual. mal, no, es que hay gente que tiene ese problema crónico, la trataron años con plano de relajación y no, Y no, hubo caso. 6 meses dura. 6 meses. Oye, Paco se yo el pondría. No creo, no le ¿Botox? gusta, diría, Los no, hombres de son más mujeres, tradicionales. sí, no, ya Ah, de diría de mujer. mujer. Sí, los Pero hombres para no son usar más la placa. tradicionales. Yo creo que le gusta la placa. Sí, con toda esta cosa y todo. Como que le gusta, la placa llama es la como atención. menor ya, la placa es menor al lado de todo el otro aparataje que tenemos, así que no. la Brenda, primera tus vez- niñitas, tú, tu marido, nadie ha tenido, tú dijiste que los cuellos, Sí, también tú te tienes pasó. Sí, pero es por el estrés, porque es ahora lo que decías tú, antes cuando tenía una vida... Desde que uno se casa. Digo que y antes todo. tenía un trabajo que era súper feliz, era súper relajado, Sí, ya antes estaba era súper feliz. Cuando ella vivía en Arica, que la gente es ahí no me lenta. pasaba nada. Que Cuando cierran a las 2 de la tarde y abren a las 5. Cuando uno llega a ¿Cómo Arica lo pasa hacen? por loca. Sí. Porque en verdad como que va con cara de velocidad y la gente lee. Pero en general en regiones, bueno, yo soy de Concepción, Y yo la soy de siesta. región. No, pero eso Y es como ese- Santiago, Sí, muy pues, pero porque histérico. ha crecido y ya está mucho más. Pero Ay, yo me qué acuerdo que terrible. toda No, mi pero vida yo me digo fui a que Temuco, Valdivia, Arica, vacaciones. Arica, yo creo que Yo se trabajaba, ganaron el premio. yo trabajaba en el Demasiado diario. flojo, Oye, sí. yo trabajaba en el diario de la Estrella de Arica. Le voy a mandar un saludo a toda la gente del diario de la Estrella de Arica. Ay, lindo. Yo fui a ahí- Tacna. No, espérate. A ver, Arte. Y en el diario a mí Estaba cagada. me llamaba tanto la atención que ponte tú, salíamos a almorzar a la 1:30 y volvíamos a las 3:30 de la tarde a pauta. No, qué maravilla. O sea, la siesta... o sea, Sagrada. me sagrada. gustaría saber si yo podría bajar la Tú revolución de querías, esa forma. o sea, Estaría yo no. así. Yo no. y yo desubicada decía, voy a entrevistar al señor notario porque no sé qué pasó en la notaría. El notario estaba durmiendo. Llama más tarde. Y una vez me fui a Bahía Todo Inglesa cerrado. en la universidad con amigos y amigas y todo, y quedamos en Pana. Ah, Y llegamos no. a Caldera buscando un taller porque el auto, no sé, porque tú se había calentado y andábamos en 2 autos.
todo cerrado, de la 1 de la tarde a las 5. Pero si la gente- Es una cuestión insólita, porque tú Sí. decís, estáis locos, de 1 de la tarde cierran todos los negocios. Es verdad. Negocios, talleres, todo. Todo. Hoy día que existen los malls en muchas ciudades, ya la gente tiene hábito. Tú sabes que me contaban que, por ejemplo, al principio en La Serena, de hecho, ciudades grandes, importantes, cuando llegaron los malls no quería que trabajar la gente, po. Si todos estaban pero por acostumbrados a la supuesto. 1 para su casa, Están volver a las acostumbrados a dormir 5. siesta. Esa gente Que lo que yo a su encuentro que casa es a un dormir. privilegio. No, Ojo, maravilloso. no, encuentro que nosotros igual esa cosa de andar todo el día apurada sería a las 7 de la mañana, meterte al taco a esa hora para tratar de llegar a una hora decente a la pega, igual es heavy. Seguramente tiene menos bruxismo la gente de región. Probablemente deberíamos hacer un estudio. ¿O no? Está todo concentrado en Santiago. Debe ser menos estresado. Pero es que bueno, Gaby, el taco, la mala onda, que Sí, no sé Gaia. qué. Yo de No, verdad que me heavy. angustio. A mí me pasa que yo de repente, desde mi casa al colegio de mis hijas, digo, estáis locos, si yo me muero 5 minutos y llevo 15 arriba del auto. también lo mismo, Y lo de mismo. verdad que así como No, tú puede en la ser. mañana. Yo que estoy a te he 2 cuadras acompañado. y me demoro 30 minutos. Sí, Entonces es así como, y los niños se ponen catete arriba del auto. Obvio. Entonces, celular para atrás y ahí ya Yo hago se lo relajan. mismo, video, soy Luna, listo, vamos. Qué Caro, no te estresante puedes la caer vida. esto. Qué No, estresante. demasiado. Sí. O sea, yo lo que Pero pienso... qué innecesario, Gaby. Si tú lo pensáis, es como que ¿Crees innecesario tú? que uno ande estresado así. Pero es que No es vida, que no es yo decía calidad. hoy día, la gente que entra a la pega a las 8, entre entrar a tu pega a las 8 de la mañana, a las 9 de la mañana, o sea, ¿qué es peor? Elige el arma con la que quieres morir, porque para llegar a las 9 a la pega tenés que levantarte igual a las 6, 7 de la mañana, porque el taco que tú te agarráis a las 7 de la mañana es horroroso, horroroso. O sea, yo creo que es preferible entrar a veces a trabajar a las 8 que a las 9 de la mañana. Bueno, pero es piensa que en tremendo. los colegios, si en la calle donde está el colegio de mi hija, hay 5 colegios más, 2 cuadras más ¡Ay, arriba, qué 2 cuadras tremendo! más abajo, por el frente, no sé qué. Entonces es del terror. O sea, yo vivo, no sé, porque tú a 10 minutos del colegio y las niñas se tienen que ir 1 hora antes porque tienen 2 opciones. O se van esa hora antes para llegar media hora O antes al llegan colegio estresadas. o llegan atrasadas. No. Entonces, tenéis que Sí, buscar es la verdad, opción. yo vivo al frente del colegio. ¿Tú No, también? lo tuyo es descarado, pero- sí. po. no, pero- No, Sé sí, que ya. las niñitas llegan tarde. No, pero mira, cuando está lloviendo, las voy a dejar en auto. O sea, porque yo vivo, o sea, tenéis que cruzar la calle, pero es una avenida. Entonces, doble avenida, Sí, po, que hay po, que no, llegar. no, sí. Toda la razón. Si no hay paraguas. Yo también haría lo mismo. No, igual. Las parcas no tienen gorro. pero que Toda tengo la una hija razón. chiquitita que se cansa. Entonces, la subo al auto y me demoro media hora. Así, en dar la vuelta para cruzar la calle Sí, y entrar claro. al colegio. Hay que irse a vivir a Caleta Tango, ¿vieron? No, olvídalo. No llegaría y nunca Gaby acá. No llegaría y no te Hoy veríamos estábamos nunca hablando más. del estrés y todas esas cosas. Cuando hablábamos recién del bruxismo, las opciones, nos decía la Carola, que existen para, en el fondo, mantenerse mejor, porque no hay solución. O sea, No, se trata el pasa porque síntoma, sí. se trata el síntoma solamente. Pero 6 no- meses es una maravilla. Sí, pues, o sea, si puedes estar 6 Maravilloso. meses con eso, Dos claro. veces, o sea, 2 veces Bueno, y al sin año. hacerse plano de relajación para la gente que le acomoda también es una opción válida. Por O sea, supuesto, es totalmente válido. Yo creo que cada uno tiene que elegir lo que le acomode más. A mí me Claro. gustó más el Botox. A mí también. Pero yo puedo, embarazadita, usarlo. Sí, no hay ¿En problema. serio? Es un tratamiento La Gaby local. cree que embarazadita no se puede hacer nada. No, ¿eh? me da así se puede miedito. hacer de todo, pues, no Me da venga a miedito. buscar excusas. No, mientras no te metas nada que a tu cuerpo le haga nada. Bueno, tomé cloro. Sí, Sí, ya sabemos que tomaste claro el tomé fin de cloro. semana. Dios, El Dios, Botox no Dios. es nada. O Oye, sea, no te va a hacer ni medio daño eso, Gaby, déjame decir. y se adelgaza entonces. Se adelgaza la cara, Se adelgaza sí. la cara Sí. y no es que en el día no hablando así No, porque no se tengo te ha relajado. cagado. Porque es ¿Pero se solamente adelgaza dónde? ¿Cómo? aquí. Porque aquí está el músculo massétero. Acá. Yo no Y sé esa si piel que tengo. se empieza como a soltar sirve No, para no, eso, no, nada que ver. no se baja tanto. Ya la engrupía ¿Qué nunca dijiste? tanto. No, nunca Esa piel que se tanto. empieza a Ay, soltar no, de acá, ya, que- empezó. No, No. ya. Al tiro de la arruga, la arruga. Oye, pero esto de paso, así de yapas, ¿bajaría esto, no? Claro, pues, o sea, se te adelgaza el Sí, músculo. porque claro Y que si te además queda me acá. saco Le la dio bola de bruxismo, bichar. a la Brenda le dio bruxismo, necesita botox acá. Sí, yo necesito. Yo me voy a Urgente. sacar las bolas. En la me voy a ceja y poner- acá. Tenemos que hacer un día intensivo acá Sí. de cositas. Y después Oye, vamos la Carola para está allá. tan copada que tenés que pedir hora como un mes antes. No, Menos mal que eso somos sí. amigas. Menos mal que somos amigas, que me dio como 3 meses después. Yo tengo hora para diciembre. Claro, se pasó. Para sacarme la Otro bolita. tema que preguntábamos en nuestra encuesta a la gente que nos ve en el programa es lo de la hiperhidrosis. Sí, tremendo problema. De verdad que es súper desagradable, eso que yo lo conté como talla, pero es cierto, de que de verdad esa cosa que transpiran y es horrible, Horrible. así como mojada entera, y mojada no solo a la axila, sino que también mojado el pecho, Una mojada la enfermedad guata, limitada. A ver, bajo las palma las pechugas. manos, palma los pies, cabeza, cuello, espalda, detrás de la rodilla, entre piernas, o sea... Te esto puede limita, ser- es heavy. O sea, de Y es hecho, horrible. para todo... Imagínate escribir
un niñito en el Claro, colegio escribir. exacto. Y la mano sudada. O sea, Es todo, que no claro, pueden. en tomar las cosas se te cae. Ay. Entonces, el rango por el cual tú determinas si es una hiperhidrosis leve, moderada o severa es la calidad de vida. ¿Cómo te afecta la calidad de vida? Si ya es invalidante y no quieres ver a nadie y te encierras en tu casa, Voy es al una doctor. hiperhidrosis severa. Esa Si es leve, enfermedad. como que no, que cuando me pongo un poco nervioso, me sudan las manos, hiperhidrosis leve. Y según eso, tú vas viendo las distintas soluciones y tratamientos. Por ejemplo, yo a veces cuando yo estoy nerviosa a mí me suben las manos. Pero, Eso es normal, Pero eso es hiperhidrosis normal, es cuando me gotea. Cuando independientemente, ¿Me chorrea? independientemente de la temperatura y del estado emocional, que es el nervioso, estás siempre sudando. Invierno, verano, haga frío, calor, Ah, te no. suda, te suda, Es te que suda. es limitante. Estás relajada, estás estresada, suda, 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 suda. Además, Eso es feo, hiperhidrosis. Pero de cualquier parte del cuerpo. De cualquier Hay parte del muchas, cuerpo. ¿Pero tiene que esperen, ser yo todo quiero- el cuerpo o puede No, ser puede alguna ser más parte? acentuada en Porque, una porque que en otra. lo que te comentaba yo, que la Valentina tiene las manos y los pies. Solo las Claro. manos y los pies. Ella no usa chala, solamente anda con zapatillas porque obviamente eso como que le empapa. ¿Pero para le ella es un gotea tema. o no? O sea, llega sobre todo calcetín mojado. en el verano que hace así y le cae ¿Y la en invierno? gota. Oye, en, eso es invierno, harto. en el invierno es menos, pero por ejemplo no le pasa en las axilas, ni en la espalda, ni en Pero ninguna puede otra parte irse a del algún cuerpo. lado específico del cuerpo. Claro, o sea, yo lógico. puedo tener hiperhidrosis y no transpirar entera, pero si alguna Hiperhidrosis localizada, axilar, hiperhidrosis palmar, hiperhidrosis palma en los pies. Uy, qué Claro, lo Vamos a mismo. preguntarle a la Carola los tratamientos que hay para esto, si se puede prevenir, cómo hacerlo. Pero en la calle también la gente quiere preguntar, así que ponga atención. ¿Por qué Esta es la preguntan a pregunta. Sí. Bellas, ¿a qué estás dispuesta? ¿Qué consecuencias tiene la hiperhidrosis en la vida de una persona? Bellas, ¿a qué estás dispuesta? Carola, la pregunta es bien así como el callo, ¿ah? Porque fíjate que de verdad tiene razón. ¿Qué consecuencias? ¿Qué peludo esta cosa de cómo manejarlo? O sea, imagínate que uno se complica en el verano y anda con el desodorante en la cartera y todo. Imagínate lo que es para una persona estar todo el día sudando y en cantidad excesiva, porque Voy a preguntar algo la asqueroso. hiperhidrosis es ¿Tiene exceso relación, de sudoración. ¿Tiene relación la cantidad de transpiración que haya olor o no? ¿O no Es tiene que nada que ver? esa es como una rama de la hiperhidrosis que se llama bromhidrosis, que es la sudoración excesiva sumada al mal olor. ¿Y de dónde sale tanta agua, tanta Lo transpiración? que pasa es que nosotros tenemos un sistema dentro del sistema nervioso autónomo que tiene una rama que se llama sistema simpático, que es el que tiene que ver con todo lo... Ya te pusiste chupete. Sí, es que no quiero entrar en ese tema, pero ese sí, normalmente debería estar funcionando con una sudoración normal, pero cuando este sistema está estimulado en exceso, empieza a producir Es como un exceso. termostato. Exacto, como que se vuelve loco y todo el día sudor, sudor, sudor. Ya, y lo Manda podemos la atacar, información lo a podemos la- combatir, lo podemos prevenir. Obvio. Ya, ¿y cuáles son las opciones? Hay un montón de alternativas. Yo les traje un remedio, no un remedio, es un... ¿Cómo podríamos? Bueno, Una solución. una solución, que es cloruro de etilo, que es el clásico que se usa para combatir la hiperhidrosis, ¿ya? Que vendría siendo como un medicamento para ponerlo en el área a tratar, ¿ya? Quiero enfocarlo aquí. En el área a el tratar. Drysol ¿Y cómo se aplica? ¿Es crema, es líquido, es rolón? ¿Qué es? es una especie de rolón que usa una cosita que se llama touch to touch, que es como, no sé si han visto unas esponjitas que a medida que tú las perfecto. presionas, Sí, que le van van dejando, hacer. claro. Eso tú lo pones en el área de tratar, en las palmas de las manos, en la axila. O sea, y esto tiene una forma de ponerse muy ¿Puedo específica. tomarle el olor? Sí, obvio. ¿Y Es eso súper intenso. ¿Es para la hiperhidrosis Es también una especie severa? de antitranspirante. Y es Pero para la cualquier edad. severa Pero no sirve. huele mal ni cualquier nada. edad. Es como No, un power, sabor pero intenso. sí. Está compuesto cloruro de aluminio, que es como lo que contrarresta el exceso de sudoración. No es llegar y ponerlo, tú tienes que secar súper La exhaustivamente la zona, casi sin como nada. me dijeron con secador. Tiene que estar seco, seco, seco y ahí te lo aplicas. En la noche, el primer tratamiento durante toda la semana, tratamiento. al día siguiente te lavas y después lo vas disminuyendo la semana siguiente a 1, 2 o 3 veces por semana máximo. Oye, pero es un un super tratamiento. dato. ¿Es caro esto? No, no creo que sea muy caro. Lucy, más o menos, ¿tú sabes cuánto cuesta, amiga mía? 22.000 pesos. Ya. Fíjate, eso es como un sistema touch Espera, to touch, pero- te dura cualquier cantidad. Haz O un sea, por 6 tratamiento meses, que 21 dura lucas, está Exacto. realmente buenísimo. Buenísimo. Carola, y esto me lo puedo aplicar si me sudan las manos, la axila, Exactamente. cualquier parte, Exactamente. cualquier Con ese zona. protocolo de hacerlo súper exhaustivamente, de secarte viento, porque el problema es que cuando tú sudas se produce una sustancia que se llama ácido clorhídrico, que es irritante, que es doloroso. Entonces, Ay. eso es lo que queremos evitar. Entonces, secar bien la zona, bien limpiecita, bien lavada y tú aplicas Pero ese en la sistema touch noche, to no es touch que yo me en la levanto y noche. me echo como si No, fuera no, no, desodorante. No, es un antitranspirante, pero en la noche.
te lo aplicas touch to touch, duermes toda la noche con él y al día siguiente te lavas la zona y Y te me aplicas pongo tu desodorante, esas Exacto. igual. Sí, para Sigo mi prevenir, vida normal. obviamente. La primera semana, toda la semana, todas las noches. Déjame verlo, y después Maquita. empiezas con 2 o 3 veces a la semana, vas disminuyendo ¿Y la cuánto dosis. tiempo tengo que hacer el tratamiento? ¿1 mes, 2 meses, para que me dure los 6 meses? 3 meses. Continuamos, meses. 3 Hago meses. el proceso. Continuamos en el fondo. Sí, Y después continúa. seguir. Y nosotros tenemos público, la gente tiene que entender en la casa que tenemos público. Nosotros tenemos Tenemos público una galería y, ahí. tenemos una amiga maravillosa aquí que es la Luciana, que trabaja en este laboratorio que tiene Está bueno que es de la esto. línea Filorga Y y es con nosotros hemos receta. hablado Qué mil veces. maravilloso. Pero es que a sí. lo mejor, ¿sabéis qué? ¿Y por qué no ¿Se lo probáis podemos Brenda con la regalar? Vale? Sí, es con ¿Lo receta. podemos ¿o no? regalar? ¿Es con receta, Luciana? ¿Tú sabes así? Podría traer a la Luciana para que Pero, hablara hazle, aquí. pero pues, hazle la receta a la ¿Tú se la Brenda, podés dar, po? para que Ya, lo po, use sí. con la Hacemos Trini. un seguimiento a la Valentina. Le hacemos Ah, el la seguimiento a la Valentina, estoy Valentina vendiendo a la con Trini, nada que ver con el la Drysol. Ya, Está pero bueno, ¿sabes muy qué? Me bueno. parece bien porque es un dato que en el fondo está al alcance. Ahora te voy a explicar metes. por qué es un muy buen tratamiento, porque te voy a decir cuáles son los otros tratamientos y las consecuencias que pueden tener. Tú puedes tratarlo con esto, que es bastante inofensivo, que es bastante económico, que es bastante fácil de usar. Existen otros tratamientos, que por ejemplo es la iontoforesis, que es aplicar descargas eléctricas en baja intensidad. No todos van a estar dispuestos a No. hacer ese tipo de tratamiento. Existen los medicamentos que solo pueden dar los médicos, en el cual no hay problema. Tú tomas el medicamento, pero ¿qué efectos secundarios tiene? Náuseas, vómitos, no. dolor Ah, de no. cabeza. No. Y como te reseca todo, te puede resecar las mucosas del ojo, la de la boca. O sea, la no. consecuencia es casi peor que No, enfermedad. igual ¿no? te limita. Exacto. Oye, ¿y más ¿Qué otro? preguntas? Hay un tratamiento que es drástico, que es la cirugía, la que estábamos hablando recién, que es como cortar este sistema que produce el exceso de sudor. Pero ¿qué pasa? En el 100% de los casos que hay una sudoración compensatoria. ¿Cómo? Dejaste sudar aquí, pero empezaste a sudar por el resto de las partes. O sea, tendré que empezar a cortarte como por el Además, ¿y eso conducto de será los pies. sano, Carola, eso de poder O así sea, como- para mí, o sea, todos los órganos funcionan y tienen una función, o sea, Por cortar- algo Exactamente. están. Exacto. Hay más preguntas de la calle, la gente ¿En serio? quiere preguntarle a nuestra doctora y esta es. Bellas, ¿a qué estás dispuesta? Hola doctora, ¿es posible mejorar la hiperhidrosis con fármaco o una operación? Bellas, ¿a qué estás dispuesta? Nosotras como somos tan anticipadas, ya Ya estábamos respondimos. hablando de eso. Y Sí. Carola, tú estabas diciendo que existen fármacos, pero que traen consecuencias medias O sea, todos los desagradables. medicamentos tienen efectos secundarios, entonces Ay, qué lata. esa es la lata. Y tiene que ser así como bien recetado por el médico, porque si no, claro, se te secan las manos. Pero ¿qué pasa? Se te seca el ojo y se te seca la boca. Y te da náusea, y andáis con ganas de vomitar, y andáis con dolor de No, cabeza. qué desagradable. Tremendo problema, ¿eh? Encuentro que de Exacto. verdad, no sé si suma mucho, que claro, me tomo algo y ya no transpiro, pero lo paso pésimo ¿Te porque me secáis? duele la guata, tengo la boca seca. Es como que te seca. La sensación. Andáis todo. seca, todo. No. Además, secarse tiene que ver, no sé, estoy hablando de una cosa a lo ¿Qué mejor estás mucho más pensando? superficial. No. Estaba pensando en otra cosa, superficial, dije, no cochina. O sea, yo me seco, no se me seca la piel también, no se me... Lógico. Uno que busca hidratarse, mantenerse joven y la piel Exactamente. brillante. Si yo me trato de, en el fondo, de no transpirar para que no... ya. Oye, es lo que se produce en Deja de mirarme. en la simpatectomía, cuando tú te haces esta operación, que se realiza todo esto por la axila y todo. Aparte de la compensación de sudar por otros lados, se produce eso, lo que tú estabas ¿Y contando. será que el cuerpo se busca queda, otro entonces día? te tienes que andar hidratando las manos, te tienes que andar hidratando las palmas, los pies. También se produce una sensibilidad al frío, también se describe. Como tiene que ver este sistema con otras cosas, por ejemplo, la vasoconstricción de las venas, las manos, se te produce sensibilidad al frío, entonces andas como todo el día así como O sea, a con mí frío. me cortan esto Y se te producen otros y se me problemas. producen otros problemas. Es como apretar aquí y que la cuestión después baja. Claro, Exacto. como cuando te huele O sea, algo, pégate en un dedo para que se te pase el dolor. Exacto. Como O que- sea, si como fuera que el mi cuerpo problema, busca, si el fuera cuerpo mi busca la problema, forma. yo partiría con el Drysol, absolutamente. Con Aunque el sea, a ver, ramo. y la gente va a decir, pero eso debe ser para casos que no son tan severos como el mío, que yo No. estoy sentada aquí y ya dejo la posa. No, es para casos, el Drysol es Severos para y no severos. hiperhidrosis severa. Muy severa, bien. o sea, es el máximo Excelente, del y nivel. 22. Es el Y alguien máximo. que no sea tan severo no va a pasar nada si lo usa. No, pues obvio que no. Ah, No. ya. O sea, Lo para me todos los refiero a casos. que puede alcanzar la hiperhidrosis severa Ah, y perfecto. todo el resto de la hiperhidrosis que ya Me sea encantó. moderada. O sea, leve, partir sí. probando me cuenta? parece que es fantástico en cualquiera de los casos, porque si Claro. es poco,
te va a funcionar. Y es Además, una manera poco invasiva, porque si es tu hija, por ejemplo, el otro tratamiento que es muy bueno es el tratamiento de la hiperhidrosis con toxina botulínica. No. Esa. ¿También? yo de hecho hay varios famosillos que han contado que se Claro. han puesto botox. O por ejemplo, ¿qué para- pasa en las novias? Pero esto no tiene que ver con la hiperhidrosis. Las ¿Ya? novias sudan mucho porque se ponen nerviosas, obviamente, cuando se van a casar. Un tratamiento de las novias es ponerse toxina botulínica Pero- en las axilas. Pero ejemplo. ¿por qué impide que uno tenga más sudor si me pongo Botox, por ejemplo, en la axila o en los pies? ¿Qué Porque efecto deja de provoca? funcionar la glándula sudorípara, deja de sudar. Como que la La paraliza. Cae, exacto. que eso es más común. Oye, Ahora, qué Tú, si heavy. es mi hija, yo no le voy a poner toxina en la axila. Entonces partiría con el Drysol. o sea, claro, tú como profesional tú dices que la primera opción, el primer Sí, camino es absolutamente. esto. Sí, y Antes de pincharle Y cualquier después, claro, combinarlo, puede ser combinado, no tiene por qué ser una u otra. Puedes empezar a probar con la toxina botulínica, Es que que qué también pro- es excelente tratamiento. Y en el caso cuando problema. son manos o pies solamente, ¿dónde se aplicaría la toxina? No, la toxina no se puede Ay, colocar no. ni en palmas ni en... no, sea, eso ahí es tiene que solamente ser para solamente- cuando te suda la cabeza o la Ah, axila. perfecto. Y tú, por ejemplo, ¿cómo lo haces con tu hija en el verano? ¿Tenés que estarle cambiando calcetines a cada rato? Sí, O se sea, cambia cada rato. Mira, le hice un montón de exámenes. ¿Y a ella le complica? Sí. Sí, un porque no puedo montón. usar chala, ¿o no? Sí, mira, saqué todas las fotos del celular, las puse en el computador, pero tengo una foto que me la mandó el otro día y que la mano está ultra arrugada, así parece que hubiese Claro, estado es como que estás metida 3 días debajo del piscina. agua. Sí. Se le súper hidratada. arrugan. Sí. Claro, de Es como humedad. cuando estás debajo del agua y se te empiezan a poner No, como pero bolitas. mucho más aquí, en la palma. Ya, porque Brenda, uno pero ¿qué siempre- te dice el doctor, por ejemplo? Tú No la ha llevado. Lo que pasa es que la llevé donde una doctora que no me pareció... Le hicimos todos los exámenes y al final como que no me pareció muy bien. Entonces, ¿No te gustó? No. Entonces pues la llevé donde una pediatra y me dijo que no era su tema. Entonces me dio una interconsulta. Te Entonces derivó. ahí estábamos en ese proceso. Sí, porque la verdad que yo creo que cuando los niños, hay un montón de cosas que uno de repente es para otro capítulo claramente, pero lo que hablábamos nosotras en nuestra intimidad antes, que cuando a los niños ya algo les molesta, yo creo que uno tiene que estar atento. Sí, absolutamente. Aunque no sí. sea salud, aunque no sea un Sea tema lo que así sea. importante, si a mí mi hija me dice, mamá, sabes que estoy súper complicada por tal cosa, quiere decir que para ella le está generando Sí, algún tipo de obvio. conflicto, Sí, por lo absolutamente. Y tanto, hay que ayudarlo, hay que, eso es lo claro, que ayudarlo, sí. absolutamente. hacerle la Sí. vida más fácil, en nuestra Porque pega hasta ella que les- mientras podamos. Si a tu hija le suba las manos, probablemente cuando tiene pruebas en el colegio, a lo mejor algún examen. Sí, que no puede tomar el lápiz, dice que está Y se cada rato acentúa, así. claro, porque si esto se produce siempre, en situaciones de estrés se le da O que te guste a alguien y estar como Pruébale que te con el tome la brazo. mano y Sí, se te esté sí lo voy a mojando. Gaby es chiquitita, no le gusta a nadie todavía. pero está- cuando son más grandes. no le gusta pues. a nadie. Hay que- No. ¿Qué edad tiene? 14. Hay que solucionarlo ahora ya. Sí. No, pero O sea, ¿sabes qué? imagínate De más verdad. adelante empiezan a regular toda su vida en relación a esto, porque ¿qué van a ir? Te vas a poner una polera y va a estar mojada hasta abajo. No, va a jugar, entonces pues no va a querer salir, no va a querer No, jugar, y va después a querer estar en la casa. se cohibe frente a un montón de situaciones Sí. producto de Psicológicamente algo que afecta, yo creo. El área, por ejemplo, el axila, Sí. el área afectada se pone oscura también. Imagínate No. en el verano si levantas el brazo y está oscuro, o sea, No, y para se los demás pigmenta. también es incómodo. Yo tenía un profesor en Arica que él se daba vuelta y su camisa empezaba con una manchita, con dos, le decían el sí. manchita. El manchita. Terminaba la clase y toda su camisa mojada. Entonces yo creo, y nadie se podía concentrar, todas mirando cómo Su camisa. Además que mojaba, uno, sí. si fuera mi hija o mi marido o alguien que uno quiere, da lo mismo un poco. Tú decís, Sí. ay, está todo transpirado, no sé qué. Pero así como una persona que no es nada de uno, verlo así sudado Que entero, socialmente- lo Ahora, que sí, imagínate lamentablemente si va es como, acompañado, "Ew". si va acompañado de mal olor. No, Porque puede- Ay, también es con mal olor en puede ser, algunos la casos. bromidrosis es con mal olor. Ay. Que te Pero abracen. te puede sudar solo. Que te abracen y todo. El mal olor puede salir solo de la axila y los pies o puede haber mal olor en otra parte. En las todos lados, piernas. En todos lados. Sí. Sí, tiene que No, ver. qué violento igual No, eso. qué pena. No, A mí- imagínate. También, y ahí también. Mira, Ahí estamos viendo esas imágenes, Carola, donde aparece pena. ahí. Eso es Botox. Eso es Botox. Ahí Toxina botulínica. Botox es, es una la marca, es sí. la marca comercial. Y- Entonces, claro, se hace una cuadrícula en el área a tratar y se trata con toxina. ¿Como un gato? Como un gatito. Y tú Ay, vas- son varios El manso pinchacitos. gato. Muchos pinchazos chiquititos, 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 chiquititos. Pero esa es una buena opción para prevenir en el caso que tú ya hayas Exactamente. intentado con esta Con el poción Drysol. mágica. Claro, yo partiría siempre con el Drysol y después empezamos a ver otras opciones si es que no se mejora. ¿Hay más preguntas? ¿Hay más preguntas de la calle? No, Gaby, no hay Ah, más. Callejera. Ya entonces les voy a hacer ¿Quieres yo. preguntar tú algo? Sí, quiero preguntar. Pregunta. Por ejemplo, y Botox, si a mí, ya puede ser que me sube acá. Detrás de la rodilla, sí. ¿Me puedo poner Botox también ahí? No, en esa área no funciona. Te dijo que solamente podía ser Ay, que no axila escuché. tampoco, porque el Cabeza, embarazo... palma en las manos. Entonces, ¿aquí qué me pongo? Drysol.
Acá. Gaby, esto Bryson. que te dijo que podíais poner. Que Cristian te seque bien atrás de la rodilla con Sí, porque secador mira, y te ¿Te pone el... transpira? ¿Me transpira? ¿Eh? No. ¿Tenés transpirada la Tengo rodilla? transpirado, no. Como hay lugares del cuerpo o zonas del cuerpo que de verdad, qué tremendo que te huelan mal. Encuentro que, o sea, cualquier cosa, pero por lo menos, no sé, la axila es algo común, que todo el Sí. mundo se preocupa después de la ducha, ponerse desodorante, hay gente que transpira más y anda Ah, con el pero hay desodorante gente en la que no se le da cartera. el olor, aunque se bañen. Eso ya es enfermedad. Eso es falta de ducha por mí. ¿Cierto? Yo creo que eso es falta de aseo, nada Pero ¿y más. cómo? ¿Y si yo tengo la enfermedad de la hiperhidrosis más el olor y me ducho y no lo estoy tratando? ¿Vuelvo a tener olor? Pero por eso hay mucho tratamiento y tienes que hacerlo, o sea, es cosa de hacerlo, de querer. ¿Para qué vivir con esa enfermedad? Qué buena lógico. alternativa que Carola, y trajiste. además que sabéis que hoy día existen no solo desodorantes, sino que existen líneas mucho más profesionales de antitranspirantes, exacto. que son yo lo he visto en las farmacias, en los supermercados, o sea, tampoco es algo tan rebuscado. ¿De qué, Maquita? ¿De qué? Para el olor, para la gente que transpira mucho. Ah, los desodorantes. Pero hay antitranspirantes que clínicos. no es lo mismo. No, que, no es lo mismo claro, que es para tratar con un gente- medicamento. Y Lógico. ojo que un 3% de la población tiene hiperhidrosis, no es menor. O sea, eso es En alto. un- Y, en un alto y número. es hereditario. Siempre alguien de tu familia lo tiene. ¿Eso es hereditario? Yes. Es hereditario. Ah, que- Rodrigo, ¿tú tienes hiperhidrosis? Ah, no. Oye, Puede sí. ser la tía, el abuelito, Cualquiera. tuvo. alguien por ahí cerca. Oye, súper interesante el tema, me gustó, Sí. pero yo les quiero hacer una pregunta. ¿Cómo te quieres ver? En Clínica Doctora Carolina Valdés realizamos tratamientos mínimamente invasivos con grandes resultados. Rinomodelación, hilos tensores, toxina botulínica y más. En el Día de la Madre regala belleza y confianza. Averigua más en www.doctoracarolinavaldez.cl. En Clínica Doctora Carolina Valdés. Descubre lo mejor de ti. Ahí está nuestra doctora que nos ayuda, nos da las respuestas a todo lo que nosotras queremos saber. Yo quiero hacer un paréntesis. Sí. Lo que pasa es que se acerca el Día de la Mamá, ¿ya? Y en Filorga nos crearon un pack maravilloso, ¿ya? Que incluye 3 cremas, que es el que tiene la maquita atrás. Oye, las 3 cremas son súper caras, pero Filorga, como quiere hacerle un regalo a las mamás, la está lanzando súper barata. Esta promoción. Esa Déjame promoción. leer, dice, ¿qué son, Carola, esta antiedad inspirada en la medicina estética? ¿Y de qué son las que trae? Mira, léela, están ahí. La Time Filler, Sí, que yo ábrela. la Time Filler que yo la uso, que es La fantástica. maquita, sí. yo también la uso, la Time Filler. Me encanta, esa es la que yo pregunté, uso. Cuando uno tiene 30 lo puede usar y la Carola dijo, sí, todo el mundo. Sí, pues mira, acá Ay, está la qué Time linda, Filler. me gusta. No, esta es La mamá buenísima. ya no Qué quieren linda. otra cartera, no Muéstrame quieren la la maquita, billetera, me no quieren gustó. los chocolates. ¿Y esta para quieren qué crema. quiero saber yo? Ahí sale. Esta es Meso, Serum Absolute Right. Es un serum para la noche. Ya, Serum. esto me lo aplico antes de la crema, ¿cierto? Como Exactamente, ya, el otro siempre. día Miren subimos. eso. ¿Ahí viene más? 3, pues. Y la contorno de ojos debe ser. Y esta es la corrección. Esta es la de Para la esto. correctiva. Yo Sí. necesito acá. Ya. Qué Buenísimo, No, entonces, por el Día de la Madre. Mi mamá me dijo, yo no quiero ni una cartera más, ni una billetera, ni chocolate, quiero crema. A mí me parece un súper regalo, la verdad. Así que aquí está la opción de un gran regalo que siempre hemos quedado Te dije que contenta. lo quería Hijas. Te dije que lo quería ver en Ya, haz lo que tienes que no hacer me y yo te lo muestro. mostraste. Ahora te ya, lo muestro. bueno, estoy un poco amurrado que no me lo quiso mostrar. El cabello es el maquillaje de nuestro rostro. Es hora de atreverte. Ilumínalo con nuestros tratamientos de vanguardia, reconstrucción, asesoría de color y corte. Pregunta por tu protector para el día de la coloración y infórmate en nuestro renovado sitio web www.lucialabra.cl y no lo olvides porque en Salón Lucía Labra somos especialistas en color. ¡Bravo! Ya muéstramelo. Ya, nosotros nos vamos a separar Ya muy trabajé, cortito, muéstramelo. pero ¿sabe qué? Le voy a pasar esto a la Gaby para que Sí, lo vea. ya trabajé. Cómpraselo a tu mamá, ¿bueno? Sí. De regalo del Día de la Madre. Y nosotros nos vamos a separar muy cortito, pero todavía queda mucho más. Si tienes alguna duda, alguna pregunta, métete a nuestras redes sociales, participa con nosotros. Además, este mes está full regalado. Ya te voy a contar a la vuelta todos los regalos que tenemos para este mes de abril. Acuérdate, cualquiera de nuestras redes sociales puedes participar con nosotros. Y en cada una de ellas hay sorpresas de regalos de nuestros especialistas, de nuestros auspiciadores, de todo. Vamos y volvemos. Y siempre hace ustedes usar a sus mil placeres para ver cómo te puede conseguir.
I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes nowhere to hide. Eucerin presenta nuevo Hyaluron Filler CC Cream Eficacia Anti-Age, que penetra profundamente en la piel, logrando un efecto relleno antiarrugas. A su vez, los pigmentos unificadores de color perfeccionan el tono y apariencia de la piel para una mirada rejuvenecida y una apariencia radiante. Nuevo Hyaluron Filler CC Cream, solo de Eucerin. Ella se ha cansado de tirar la toalla, se va quitando poco a poco de la araña. No ha dormido esta noche, pero no está cansada. No miró ningún espejo, pero se siente todo guapa hoy. Ella se ha puesto color en las pestañas, hoy le gusta su sonrisa. No se siente una extraña, hoy sueña